Ndikulandireni nonse pano pa Sam Mavita YouTube channel. Mu video ya msiku wa lero tili ku Phalombe, kumene Gibo Pearson akupangisa bonanza ya ndalama zokwana 600,000 Malawi kwacha, imene wangoyika kuti matimu aku Phalombe alimbirane. Komanso kuphatikizapo, palinso timu ya asikana imene ndi zithunzi zake zimene mukuona zimene zikuyendayenda pa sikilinizi. Mu video msiku wa lero ndifuna ndingocheza ndi anthu aku Phalombe, timve maganizo amamunyadira motani Gibo Pearson, amamudziwa motani Gibo Pearson, ndi zinthu ziti zimene amaona kuti Gibo Pearson wawapindulira. Komanso kuphatikizapo, kodi akamamva za Phalombe music mu mtima mwawo amamvano motani? Pakhala zinthu zambiri. Kuphatikizapo, tikhala tikucheza ndi akuluakulu amene amayendesa mwambo umenewu, mwambo wa mpira konkuno ku Phalombe. Ndi chimene ndingakupempheni ndichankha kuna kuti musachite scroll to next video, 'cause video ikamatha ndikhala ndakupasirani zonse zofunika zimene mmayenekera kuti muzidziwe. Komanso tikhala tacheza ndi anthu ena angapo amene akhale ofunikira kuti mutingomva maganizo akuti zikhala motani. It's about fun, it's about entertainment and it's about life. It's your boy Sam Mavita. Kapa ndipange chanji? It's your boy Sam Mavita. So guys, monga amene ndinakuwuzirani muja kuti tili kuno ku Phalombe, ndipo takumana ndi munthu mmodzi amene ali pamalo anowa. Cholinga chake tikufuna kuti atiuze kuti kodi chimwemwe chake ndi chotani, kupezano kuti mnyamata wa mmudzi akupangisa bonanza, chinthu chofunikira kwambiri ku Phalombe kunoko ngati chimenechi. Yes, ankolo, muli bwanji? Ya, tili bwinonso. Choyambirira, mwina anthu akhonza kusangalala kwambiri atadziwa dzina lanu, ndinu ndani, komanso mwina mmakhala kuti? La, zina langa ndine Morris. Makhala ku Phalombe konkuno. Okay, chabwino. Nawo taona kuti lero kuli bonanza, anthu asonkhana kuchokera mamawa kufika mu nthawi inoyi. Chimwemwe chanu ndi chotani, kapena bonanza imene mwayilandira motani? Ifeyo bonanza imene tayilandira bwino ndi mtima wosangalala, kunena kuti mene monga mukudziwa kunena kuti anthu anadandaula kwambiri pakati pakuti za masewero ku Phalombe kuno anthu timasalira kwambiri. Ndi ichichi chikhoza kukhala chiyambi chona kuti nzathuyu watiyambisira, ndiye kuti ifenso tikuyeneranso tipitirize chisangalalo chimenechi kuti chisathire panjira. Ndithu, ndithu. Mawu anu ndi otani kwa Amalawi amene amaganiza ngati mwina mwake ku Phalombe sikungachokere zinthu zabwino ngati izi, amene amaganiza ngati ku Phalombe sikunatheka kuchokera zinthu zabwino ngati zinthu zimene zizi? Ah, ineyo ndingofuna kungowalimbikitsa anthu ena kuti amene angakhale ndi kuthekera asamazibweze mbuyo olo kungoyerekeza kokha, ndiye kuti zimakhala kuti zinthu ziya zikutani, zikuchita bwino. Eh, ndiye tikhale ndi mtima wofuna zinthu kuti zizichitika. Tikakhala ndi mtima umene zidzathandiza kuti anthu enanso amene anali ndi chiganizo chimenecho asamachitenso mantha Asamachite kubwera kuzazionesera kuti ali ndi program ngati imene. Yeah. Okay, so mawu anu kwa apaderadera kwa Gibo Pearson akhonza kukhala otani? Mawu anga ndi ongomuthokoza chifukwa chonena kuti zinthu zisizophweka kuti anthu akakoke khwimbi ngati limene lili ndikubwera ndikumacheza pamenepa, malo moti abweza akumakatchula zinthu, mwina kumakamwa kachasoko, abwera pano. Ndiye kuti mtima umenewu tingomulimbikitsa kuti asausiye. Asangalala nawo kwambiri. Zikomo ndi chifukwa kwambiri. itabweranso pano kuzampanga support nyamata nzathu. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Mwina mawu ongomaliza kwambiri, ofulumira kwambiri, kwa anthu onse amene andi akuphalombe kapena madera osiyanasiyana amene akhozanso kutukula dera la kwawo, mawu anu akhoza kukhala otani, potenga mwina ndi chitsanzo cha Gibo Pearson, kuti poyambira tonse timamudziwa mu nthawi imene ankayamba music anali munthu wokuti sikuti anali ndi ndalama kapena kuti chani, komano amachita give back to the community? Mawu anu akhoza kukhala otani kwa Mmalawi wina aliyense amene ali ndi kuthekera kutukula dera la kwawo? Okay, mawu anga ndiongonena kuti anthu tisamakhale ndi mtima wansanje. Chinthu munthu akachiyambisa tizichifulumira kuchivomereza, kuti anthu asamabwerere mbuyo pofuna kuchita zinthu. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ndathokoza. Takwakumusaniso Amalawi dzina lanu lija. Dzina langa ndi lomwe lija, Morris Phalombe. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ndayamika kopambana ndithu. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. So as tikupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuno ku Phalombe, kumbuyo kwanga kumukaona kuli ma gentleman amenewa ali panopa kuzaonera mpira, kuzaonera bonanza imenewa. Mwina ndingofunsa kaye funso loyamba, chimwemwe chanu ndi chotani pa bonanza imenewa? Ayi, ifeyo ndiosangalala. Iso mbali imodzi ya chinyamata, komanso si msinkhu umodzi, achikulire komanso ngakhale ena amausinkhu osiyanasiyana, chifukwa cha mnyamata ameneno ali waluso, amene wazoyimbayimba, Watengapo mbali kunena kuti ayi, tikufuna tikhale ndi masewero malo moti tizikhala tikupanga zinthu zina m'mizimo zo mwina zophwanya malamulo a dziko chanchani ngati masinkhu a ifeyo. Alipo ena omwe ali kumuzi amene mwina akwasirira ana chanchani kuti azagwirira. Ifeyo tili kunoko kuzaonera mpira. Nyamatayi watipangisa kuti tibwere malo ano kuti tizale kodi tithe kuonera masewero amenewa. Zikomo kwambiri. Sure, ndithu. Muli okondwera motani pa masewero amenewa? Ah, tili okondwa kwambiri chifukwa cha masewero amenewa. Amene ayankhulira anzangawo zitithandiza komanso zithandiza achinyamata ena kuti pamene tikufuna kupanga zina zoyipa zitiletsa, tikhala busy kumaonera masewero amene. Ife kwathu ndikumpempherera nyamata amene kuti apitize zimenezi. Ziko. Ziko mutakhala kuti mwina mwake muli ndi nthawi yapaderadera yofuna kungomuthokoza Gibo Pearson, mungamuuze kuti chimwemwe chanu iniyo ndi chotani kapenanso zabwino zimene Ndikondwera akuchitira? Kwambiri pa zimene akupanga nyamatayi chifukwa zikuonetsa kuti munthu uyu ndi wakuphalombe kuno komanso samayiwala kuti waku ndikuphalombe kuno. Ndi anthu ochepa amene amapanga zimenezi. Ndiye pa chimenechi apitirize moyo umene. Zikomo kwambiri. Zina ndi? Emmanuel Mapira. Emmanuel Mapira. Ino tinangocheza, sina kufunseni dzina. Kodi ndawere? Yeah. Ronald Chitsulo. Ronald Chitsulo. Ina? Charles Tom, Uncle, Uncle Tom wa hardware. Uncle Tom wa hardware kuphalombe kunoko. Yes. Zikomo kwambiri. Anthu ambiri amakutenga kuphalombe kukhala malo amodzi osalira mu zinthu zambiri. Amene angaonere video iyi ndikuchokera ku Nsanje kufika kuchitipa ali madera osiyanasiyana, muwasimikizira motani kuti kuphalombe si imene amaganizira kuti zinthu zambiri zimakhalira? Kuphalombe kuno sikosalirayi. Kuphalombe kuno ndi boma ngati imene lili boma liliyonse m'Malawi muno. Kandi ku Blantyre, kandi ku Lilongwe, kaluchenza, Mulanje, ndi chimodzimodzi. Zochitika zathu ndi zofanana ndithu, palibe kusiyana kulikonse kuti kuphalombe kuno amachitika zosalira. Ayi, kwambiriso ndifuna kulimbikitsa kwambiripo chifukwa cha Gibo zimene wapangazi, chifukwa chonena kuti anakatha kusankha ndalama zake kukanjoyera, kupita ku nyanja, ndikukapangira chilali chonse, koma anasankha kuti achinyamata akhale apa ndikumenya bonanza ameneyi. Sikoyamba ayi. Last year anapanga chimodzimodzi. Chaka chinanso tinaona ku masero apu, monga ndimakonda pool kwambiri, tinaona anayika ndalama ku pool ko, tinapanga tournament imeneyo ya anthu anakanganira ndalama, ena anawina, anasangalala. Sikoyamba ayi. Ife chathu ndichisangalalo kwambiri. Zikomo kwambiri. Phalombe akumika pamapu ndithu. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Dzina ndani? Charles Chilomo. Okay, so akuti Gibo Pearson sikoyamba. Chaka chatha tinaona kuchokesa ndalama pa 250,000 chaka chatha kuyisiya pa 600, pa 600,000 kwacha. Akutinso wakhala akumenyesa pa matournament a pool table ambiri maidziwa imene kuoneka pa screen. But ndingofunsa funso lakuti zikutanthauza chani kuno ku dera la Phalombe kuti pakumapezekano munthu mmodzi amene ananyamula mbendera ya Phalombe, amene ndi village champion wa Phalombe, akupezekanso kuti akuyika ndalama ku mtundu wa anthuso akwawo kuti ziwathandize? Zipindulira chani achinyamata? Malangizo awo ndi otani kwa achinyamata? Mukhonza kuwalangiza motani achinyamata amene ali pamalo anowa kuti komanso amene akuonera video inoyi pa zinthu zimene zikuchitika zabwino kuno ku Phalombe? Okay, chimene tingalangiza chinyamata kunoko ndiyoti atengere example kumene akuchokera uje Gibo Pearson yo. Humble beginning. Sanachokere mophweka ye. Anachokera moyo woti ovuta, panopa wachita achieve. Ndi issue yoti sizimangochitika mophweka ye. Wina aliyense ayenera kuti azilimbikira from the beginning. Ndithu ndithu. Okay, zikomo kwambiri. Apa alipo anamba okhapo ndi maloto oyimba kaya nyimbo kaya chani? Palibe bwina aliyense. Nanga masewera mpira kaya chani? Sa palibe salesa anasewerapo mpira? Palibe bwina aliyense amene anasewerapo mpira? Okay, chabwino. Maja munasewerapo mpira? Okay, munasewerapo mpira and ndi chimwemwe chotani chimene muli nacho kuti mwina mwake mu nthawi yanu panalibe amene anakwanisa kupanga sponsor kuti mwina mwake mupite patali, and taona kuti munthu mmodzi wazipereka pa iye yekha kupangisa bonanza, chinthu cha mtengo wapatali ngati chimene chichi? Chimwemwe chanu ndi chotani, makamaka kuti inuyo munalibe mwina kuthekera kotero, koma mwaona ndithu kuti wina wake wabwera wazitukula nkuika masewera ngati amene pambalambanda? Chimwemwe chanu ndi chotani? Ine ngati munthu mmodzi woti ndamenyapo mpira wa nthawi yayitali, chimwemwe changa nchachikulu poona kuti nthawi yathu zimene sizimachitika. Nangopenya mpira uja waulere opanda sponsor wina aliyense. Kubwera kwa Gibo Pearson kuthandiza kuti achinyamata awa asiye kupanga zochita zambiri kamwamowa ukatani, koma akhale busy ndi mpira. Zikomo kwambiri. Kubwera kwa Gibo Pearson tayamikira kwambiri, waposa anthu ena onse mphambi Yeah. Zikomo kwambiri. Zina nda? Chikondi Mbewe. Chikondi Mbewe. Ino tinangocheza, sinadziwana. Blessings Kanzimbi. Blessings Kanzingeni. Kanzimbi. Kanzimbi. Yeah. Okay, zikomo kwambiri. Umu ndi mmene tikuchitira kuno ku Phalombe, ndipo lino ndi ground la Phalombe Secondary School, right? Zona zona. Zikomo kwambiri, paseni moto. Ndimayipasa moto. Eh, paseni moto. Simaona zimenezi. Eh, paseni moto. Ndikuona zabwino. Eh, paseni moto. Zikomo. Zikomo, zikomo. Zinaluli chani ndani? Haudiko kani. Haudiko kani. Tili kutiko panopa. Phalombe Secondary School. Phalombe Secondary School. Tikuzaonera chani? Bonanza. Chimwemwe chanu ndi chotani pa bonanza imene Bonanza nyadisa ngati yaita anthu ambiri okuba chifamba osabwera. Osabwera. Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Kwa alipo mwina amene akhonza kukhala ndi mawu ku mtundu wa Malawi. Mawu ena alinso maliza amene wina aliyense akhonza kuwafikira. Munthu wina aliyense amene ali ndi mawu osiriza kuti akhonza kuuza mtundu wa Malawi. Zikomo kwambiri, ine ndi Kalulu. Ndingothokoza Gibo Pearson pamene wachitira. Anthu ena mPhalombe munali ndi kuthekera kuti atikuthandiza masewero a mpira koma sachita. Ife tingompemphera Gibo Pearson kuti zimene akuchita apitirize. Zikomo kwambiri. Zikamachitika choncho anthu at least timabwera kumuzi kuja kubwera pano kuzanani Kuzaonerera, kuzatayisa nthawi yathu kuzaonera masewero a mpira. Chilungamo chake. Tingompemphera Gibo Pearson kuti moyo umenewu asausiye asausiye apitirize pakana mtsogolo. Zikomo kwambiri. Atithandize, zikomo kwambiri. Zikomo. Zina lija ndani paja? Zikomo kwambiri. Umu ndi mmene zili mu nthawi imene ndikucheza ndi akuluakulu.